Yo di mou gon grip avok pa jam kito. Hey! Mwen yo di mou gon chou feb. Ah bon? A besoin citron. Très très important. Un bel grain de citron. Mais sou pa gen un qui bel pa gen problème to. On zon yon violette. Fol violette. Un morceau gingembre. Dedans l'ail. Qui te miracle à opérer. Entre temps, dis-moi qui tu as regardé la vidéo ça. Je suis très content de vous big up pour. Pendant ce temps, je salue tout le monde qui est en Haïti, tout le monde qui est aux États-Unis, Canada. Nous toujours branchés, nous toujours commenter. Je dis à là, nous pourrons déchouquer ça que les grippes, bronches faibles. Ça, c'est un remède ancien grand monde. Mais c'est un remède qui est totalement bon. Que les Indiens ont utilisé en pile dans tant longtemps. Bon, nous achetons citron, nous là, en rondelle. Google bagay qui gagne dans l'ail là. L'ail là, en pile monde pas voulu manger le cri parce que dit qu'il est mauvais goût. Bien, c'est ti bagay ça qu'on donne là même. Si j'aime ça, vous devez retirer le pour le cas améliorer goût l'ail là. Mais si vous pas décider ou retirer tout c'est pas grave. Moi même personnellement, le m'a manger l'ail là tout cri, manger là tout ça qu'on donne là. Mais me garantis le goût pas trop bon. Bon, m'a racheter gingembre seulement 2 petits morceaux. Même le même gros morceau ça m'a pas utiliser parce que ça me va faire m'a fait trop. Attention, ou pas gen doit boire plus que 2 fois dans semaine. Une seule fois par semaine pour boire. Vous entendez? Parce que c'est très très efficace. M'a racheter zon violette moi. Racheter zon jaune vlé. Vous racheter la manchette à couteau jaune vlé. Pas gen moun qui bo pression, pas gen moun qui pral faire la loi pour façon racheter zon ou grand moun. L'on fin racheter zon bien racheter pas oublier. M'te racheter gingembre, m'te couper citron en rondelle. Là, il y a pratiquement 4 éléments. Bon, l'autre élément qui va venir, et bien, vous tournez la caille. Vous allez voir ça, tout à l'heure comme ça, l'autre élément, parce que lui-même, il va faire toute différence. Ça, c'est pour mon qui a une grippe, des bronches faibles, qui s'estique à tousser les petits Freddy. Non. C'est ça que les dans mes jeunes bouchons. Ouais. Et ça, c'est bouchon, toute vieille grippe qui tâche sur vous, pas les sortir. Vous mettez ferme confiance. Après tout ça, vous allez mettre un vaisseau bien rapide, nous allons mettre au bouilli. Vous connaissez citron, qui ça le fait pour commun? Citron chargé avec vitamines qui pour un système assez fort, c'est pas n'importe qui grippe qui a rentré sur. Pas besoin de tout. Lorsque citron, ou gingembre, ou oignon, bah même qu'on parle de là lui-même qui joue un rôle dans faciliter circulation sanguine qui font paquet de bagages qui aident au faire digestion, pourquoi parler de ça. Vous mettez de l'eau et vous mettez le bouilli. L'aile bouillie pour avoir une belle couleur à cause de oignons. Waouh, garantie une couleur extrêmement belle. Pas inquiétez-vous, il n'y a pas de mauvais goût. Et ça, l'autre élément du land, je vais ajouter là-dedans pour me prouver comment bagay ça li bon. Mais pas coûter le même l'aile bon, pas prendre pile. Balo, oui, pas prendre pile. Bon, voilà, il bien bouilli. Ou pas besoin de quitter le fond journée à bouillir. Seulement 2 minutes, c'est bon. Ça va dépendre de qui volume diffé ou la lié tout. On suppose sous un diffé qui fait le bouillir plus rapide, ça va arriver ou près moins de temps. L'aime fini m'a passé. Si vous n'avez pas passoire, pas de problème. Vide l'amour, assurer pas yo pas trop. Bon, bien, à fort tout seulement. Vous comprenez, bouche ou barrer pas yo. Pour parler ou pas de quoi, ou pas de passeport, pas de faire remettre là. Pas faire barrer comme ça. M'a coulé tout. Mettez le long vaisseau. Est-ce qu'on a une belle couleur là? Faut dire son jus melon. Moi, franchement, j'ai envie de manger ça. Ouais, regarde comment elle est belle. Tout le dim, il t'a fait un jus. Bon, le fin vide le kounia, ça c'est l'autre élément de tout qui peut rentrer dans le jeu là. C'est miel. Pour qui ça met miel? Miel, c'est un produit ou qu'on utiliser, qu'on fait jus, thé ou café ou douce, mais qui plus bon pour santé ou que l'heure ou utiliser sucre qui industrialisé. Parce que, mais c'est surtout miel qui est naturel. Vider dans une tasse et puis ajouter un petit miel là-dedans. Pour boire celle, sortir de là, pour mettre après. Conseil pour boire surtout le soir.
Pour qui ça? Parce que moun qui facilement, toujours un petit grippe, petit bagay kap nuit, c'est facilement le soir. Surtout le soir, température a toujours une tendance plus bas. Donc, prends le soir, en vont dormir ou dormir chaud, garanti ou sous ou pas jeune résultat ça, mettre retourner. Vin joindre encore. Et si vous êtes tout bon, ou prend ça pendant plusieurs fois, pas bon résultat, madame n'a on va y marcher. Pas lié au remède naturel, pas gagner produits chimiques, n'importe moun ka prendre, n'importe moun pas gagner restriction pour dire tel, pas qu'à prendre n'importe moun ka distro pour boire. Sauf que remède rete remède, pas abuser de remède. Pas de question de prendre 6 fois, 8 fois par semaine. Moi-même, moi, je dis pour prendre une seule fois. Ça, c'est conseil pour vous. Où est ton crâne bagay pour faire qu'on y a? Partagez la vidéo ça parce que c'est seulement un qui supporte le travail là.